newyddion o Sbaen, Rhagfyr y Pedwerydd 2013. O leiaf 4 marw a 63 wedi ei hynafu wrth i drên ddod i'w ffwrdd o'r trac yn Efrog Newydd yw un o benawdau ryngwladol y papur dyddiol Sbaeneg, El País, yr wythnos hon. Adroddir mae Gerardur y Bronx yn Efrog Newydd digwyddodd y ddamwain, ac o'i ganlyniad mae 11 person mewn cyflwr difrifol yn yr ysbyty. Un o drenau Metro North ydoedd, a dywedir i'r ddamwain ddigwydd ychydig wedi 7 o'r gloch y bore amser lleol. Daeth 5 allan o'r 7 cerbyd i ffwrdd o'r trac, a dengys y lluniau ar y newyddion i ddilynio'n agos iawn wrth ddŵr yr Afon Hudson. Wrth lwc, roedd y cerbyd y laniodd ger y dŵr yn teithio'n wag. Dywedir bod tua 83 miliwn o bobl yn defnyddio'r Metro North yn flynyddol. Dyma'r ail waith i drên ddod oddi ar y trac yn yr un lleoliad. Mis Gorffennaf diwethaf, bu damwain tren ag arian nwyddau, ond yn ffodus ni fideo ddeddwyr pryd hynny. Aseinia'r stori hon, y ddamwain erchyll a fu yn Santiago de Compostela yn ystod yr haf. Bu farw 79 o bobl ar brynhawn y 4 o'r 20 o Orffennaf wedi i drên ddod oddi ar y trac. Stori arall ar wefan El País sydd yn gysylltiedig gyda Nynna'r Cymru mewn ffordd yw Mucho Bale, neu Llawer o Bale. Canolbwyntir y stori ar yr enw o Gymro a chwaraea bêl-droed un o brif dîmau pêl-droed Sbaen, sef Gareth Bale. Sgoriodd chwaraewr Real Madrid 2 gôl yn erbyn Valladolid, gan helpu ei dîm i ennill 4-0, buddigoliaeth y ddaw'r Real Madrid o fewn 3 phwynt i'w cystadleuaeth pennaf Barcelona. Cyfeirir ato fel y mwyaf gwelw, a dywedir iddo fod yn ganolbwynt chwarae'r tîm, yn enwedig gan bod ei gyd chwaraewr yr enwog Cristiano Ronaldo wedi ei ynafu. Sgoriodd y 2 gôl mewn ffyrdd gwahanol, un peniad, yr ail gyda'i droed dde a'r trydydd gyda'i droed chwith. Yn Stadiwm Bernabéu ym Madrid y chwaraewyd y gêm, a bu dathlu mawr yno yn dilyn y gêm, a chlodfori llwyddiant ysgubol Bale. Stori arall a hawliau sylw'r papur newyddion yw y gwallt gwyn yn achosi chwyldro yn economi Sbaen. Dywed y stori bod y boblogaeth yn enheiddio yn effeithio ar holl sectorau'r wlad, eu bod yn paratoi ar gyfer y math hwn o gwsmeriaid yn y dyfodol. Yr wythnos ddiwethaf, fe wnaeth yr INE, sef Sefydliad Cenedlaethol Ystadegau Sbaen, ddatgan amlinelliad y boblogaeth Sbaen dros y 10 nesaf. Gwyliodd gwymp sydyn yng nghyfradd geini'r gwlad, gyda'r wlad yn debygol o gael mwy o farwolaethau neu genedigaethau am y tro cyntaf ers y ryfel cartref. Rhag dybur y bydd y disgwyliad oes yn cynyddu, ac erbyn 2022 bydd gan fenywod ddisgwyliad oes gyfartalog o 87 oed, a'r dynion ddisgwyliad oes o 81.8 oed. Yn y dyfodol, bydd 9.7 miliwn o bobl dros 64 oed yn byw yn Sbaen, 1.5 miliwn yn fwy na'r cyfanswm cyfredol. Trafodir y newidiadau y fydd yn cymryd lle yn y wlad, gydag archfarchnadoedd yn sôn am addasu deunydd pacio a nwyddau fel y bod yn haws eu trafod. Hynny yw, deunyddiau hawdd i'w agor a'i cludo, sydd yn fwy agos i'r cyfansymiau sydd ei hangen ar y boblogaeth hon, yn hytrach na'r poteli family size cyfredol. Gwelir hefyd bod ymchwil yn cael ei wneud ar sail arferion o boblogaeth hun, gydag 90% ohonynt yn cyfaddef gwylio'r teledu'n ddyddiol, 67% yn cyfaddef mynd i siopa mwy nag unwaith yr wythnos. Rhaid hefyd meddwl am addasu cartrefi, cyfleusterau cyhoeddus a gwasanaethau fel bod modd iddynt gwrdd â gofynion y boblogaeth sydd i ddod. Gyda gwyl yn adolwg yr drothwy'r drws, trafodau un o straeon y papur dyddiol y prynu mawr ar yr enwog wefan ryngwladol Amazon. Bydd dros 600 o weithwyr yn cael eu cyflogi dros adeg yn y dolyg hwn yn storfa Amazon yn Madrid, prifddinas Sbaen. Y flwyddyn ddiwethaf, dim ond 210 o weithwyr y cafodd eu cyflogi. Yn 2012, cafwyd cyfansymau ysgubol archebion, a chredir bydd y cyfansymau hyn yn cynyddu eleni. Mae gan Amazon 25 ganolfan Ewropeaidd, ac ynddynt fe gydwyr y stoc aruthrol sydd yn cael ei werthu. Ym Madrid,
Ceir 40 lori yn cludo nwyddau i'r storfa ac o'r storfa yn ddyddiol yn ystod adeg yn Nadolig. Dywedir mae'r Kindle newydd a'r PlayStation 4 yw'r nwyddau mwyaf poblogaidd yn Nadolig hwn, gyda'r Lego a'r teganau yn cadw forio'r storfeydd. Ystadeg diddorol i orffen yw bod cyfradd gwerthu peiriannau gwynio wedi cynyddu 135% ers gyhoeddi gwaith Mario Dwynias El Tiempo entre Costuras. Diolch am wrando.